Governu sei fó sansaun ba vendedór nus sira ne'ebé fa'an sees husi fatin ne'ebé governu termina ona. Iha tinan kotuk, governu liuhusi Autoridade Munisípiu Dili prepara ona fatin ba vendedór nuu sira iha Lecidere, área supermerkadu Lita Store nia oin, maibé vendedór balun la kumpre hodi sai husi fatin ne'e ba fa'an fali iha Jardim Motael nia oin, no balu fa'an iha espasu públiku iha área tasi-ibun Praia dos Coqueiros nian. Tanba ne'e governu liuhusi Autoridade Munisípiu Dili sei halo operasaun ba vendedór nuu sira ne'ebé la obedese ba desizaun governu nian. Laran ne'e komesa ona atu dekretu-lei ida númeru 33 ne'e. Iha artigu balu maka sei hakerek atu aplika koima. I ne'ebé kontinua fa'an ho fatuk toos, la kumpre regras, ami sei aplika ne'e ho multa. Agora ne'e, ita ko'alia sira ne'ebé kontinua ho fatuk toos, ita tenke uza ona lei, fortifika, fó apoiu ho lei para sira kumpre. Sira la. Artigu 9 i artigu 8, artigu 5, 8, 9. Kona-ba koima. Tenke halo sensibilizasaun ba nivel suku, nivel postu, para bele sira mós bele para ba asuntu. Ne'e iha meados de fulan Mei ka Juñu laran sei halo. Reda ne'e sei halo. Tuir observasaun GMN daudaun ne'e, vendedór nuu maioria kumpre regras hodi fa'an nuu iha fatin ne'ebé governu prepara ona, maibé balun la kumpre hodi sai ba fa'an fali iha fatin sira ne'ebé governu bandu ona. Abraão Amaral, GMN.